Trí dó híon náid díochaíomh bríanann seo go léamh na Nuachta sa Meiriceá don 16 don sríocha héanú lá dearfóir 2016. Agus baineann mór fictúil sílim an lé leis a bheachta síocht ar nó. Hillary Clinton atá sa fictúr mór agus í ag feachta síocht de Pompano Beach, Florida. Deir an fotheidil go bhfuil 3 mhilliún de lucht Florida sa réis Vótaí a chaitheamh hena féin. Deir an dálín ach feicim is Donald Trump ag freasta le raibhseán ag eaglas idirnáisiúnta Las Vegas. Las Vegas. Neadidir céir de cheapann siad faoi chearúchais ach geallam leat go bhfuil dhúil mór i Donald Trump sa chearúchas is ón chearúchas sa dionann sesin an chuid dearigid nach eisteach Críosta ag cáil in Las Vegas. Tá siad an is féidir iad ag cáil ag lúscha lábhas san éir sa fictúr mega eaglas stócha. Idir an dálín phléan an fictúr i neic na fictúrí an scéal gan bhfuil scéal i neic na fictúrí leis na Ríomhphoist, na deall Ríomhphoist Haring James Comey os chóirtaí le ríis agus a chuir freastalí Hillary Clinton a phobal le ríis. Ráiteas dá léir a chuir James Comey amach ní rá sé ach 160 focha le rad ach chuir sé tán toringe tríd a bheachtas agus tríd a rása nach rá aspa drama an roimhe. Bhí na mílte Ríomhphoist breise ar fáilenis a déaltach ólas rúnaic methe a bheithantú. Ríomhre an bhithúnaí sin, an amadain sin Anthony Weiner an anadaí nuamhreachach a heanaíonn leis a ghuireas fireann thuispeáint do dhaoine ar an Idirlín. Agus margheall ar chás cuairte idir ré agus a íorbhean thuma Aberdeen bhfuil sé scartha waithíonis dháinig an FBI ortha. Is móstú sí nach bhfuil sna Ríomhphoist seo ach chóipeannaí de Chína tá léite hena féin. Ach ar nó is cuma leis na hamadáin sna trailer parks faoi sin. Idir an dálín tá cead tóchaí do gníomhairí de chuid an FBI an taisce Ríomhphoist de léamh. Or bhéidir cealóg Ríomhphoist a thuirtear, ní dóile mé. Nis, chasamid go dtí
na Stáit Lúscain, na Stáit Ghuagacha, Táidir Gáisián na meá go fúil. Feiceann na Díonlaití go bhfuil an lámh nuacht rachtasan sna Stáit Ghuagacha seo, agus go mbeidh buntáiste acu sa bhallóid, well, neosaí an saoil. Idir an dálín, tá New York Times ag tabhairt le tuiscint go bhféadfadh an timpeas ar fór seo a bheith maolaithe mar gheall an málaíocht lua. Ag fanacht le feachtasaíocht, tá scéal faoi Vótaí gorma a bhfuil áltacht agus uafás acu le Trump agus ag gaithint dídeon i gcampa Hillary Clinton. Baineann an scéal le Natalie Solomon i Philadelphia mochúirí a chaitheann a forléine ise agus bhíonn ag obair ag a cúig a chlog sa bhunarcha. Ach anois agus í scor úsáidteann sí an fhuineamh maidiane sin chun feachtasaíocht, ní feachtasaíocht chun am leis céal. Chaithí mé focail a lorgan seo cheart a bheith ar mhór mo hanga. Bhíonn Natalie ag obair mar saorálaí i gceistin bhia don na boist. Ag dul thar léir mar ar nó leanann an domhan ag casa fiú agus tóchan arsúil in Meiriceá. Tá scéal faoi Rosario Murillo, Daniel Ortega ar uachtaráin Nicaragua. Agus bhainneann an scéal leis an gcéad na bhfuil Rosario ag seasa de uachtaránacht Nicaragua i féin. Cé tá ag riléiche Daniel Ortega ar uachtarán Nicaragua é féin faoi láthir. Amadí, sílim, amadí. Ach, tá gan ag pobl Nicaragua léiche is tócha. Bhí crit talún eile san Nidáil le méid 6.5 gortaí Uaireanstaine ach buíochas le díon ar Mariúhaine. Tá an Taliban i dtíanana dul chun cínas na Afganastáin. Bhéigean do arm na Afganastáine bunáit arm ús don Taliban an sríú bunáit a dhéil siad le 16 ús. Tá bheirt ar Israel i South Carolina. Pólín agus forchiníoch geal. Agus an bheirt acu ag tarraing dáirde ar a Stáit mar gheall ar dhá warú a bhain creatha as sa tír ar ithe tabhraigh.
um, an tacht chúram sláinte in achhuine faoi chabidil agus an tuachtarán ó bheama ag lua fóriúntais mar chúdach ina léimanaí móra chustais sna fréomhanaí áireachais. Ach déir eacnamaithe go dteach droch iarmhairtí teachtas seo. Tá James Galanos Mari Vótaí is tócha cóirí hóide be gléas Nancy Reagan agus ceatar uachtarán á ninsealbhú. Well, trúr deir mar chathe go maiann se seo le Reagan faoi ró agus an sin Clinton Béidir agus George Bush cibé. Béidir Reagan agus Clinton agus bine méid ach nar tháinig George Bush tar éis Reagan sílam gur tháinig Bill Clinton idir dhá Bush. Roillig Sean Southampton Ríomhphoist. Níl is gom céir dé híl gom roillig gormé ach sílim nachhfuil an áíre ach roillig bhéidir le saidúrí an. Nílach seacht leach uaie agus dáithid sa roillig ach táthraigh tuairt le fios bhfuil 1700 ina luí faoi na leacha uaie sin. Níl thuaidh agam céim bhainte tá ag Mario Cuomo le Bridgegate. Ach tá ó sé deir fianaise a tháinig amach I ri an tríal go raibh governóir Nuacht ag gobair chun an taschar ó dúna lánaí a bhainistú. AT&T. Tá AT&T tar éis HBO a cheannach. Nis is cólacht seanaitheanta aiseanta AT&T is chosúil agus fiú agus HBO cheannathe acu dearan cólacht nach gur hí siad isteach HBO a bhfuil cháil an tíorintnachais mar stáisiún telefísin. Tá an cónasca nó an cumasc seo fós faoi chabidil ag locht rialta Meiriceá Caithfidh mé checkáil an seo. Sílim rialtóirí. Níl is agam rialtóirí a deireadh mé. Agus má chuireann siad san cross an gomasc bhéidir nach mbeidh sé chomh simplí lei sin. Tá Les Liaisons Dangereuses ag ri Broadway. Caithfidh raibh sé an hena, chinnte bhí. Tá Liev Schreiber agus Janet McAteer in réaltaí don dráma seo. An dráma é nó cheoldráma.
Tá na cubs ag marachtáil go fóil. sé sin maran siad. Bhí an bhua acu ver na Cleveland Indians, 3 fointe in dó in Wrigley Field, agus chuireann sé sin an tra arás go Cleveland do chluife ihir a sé. Tá fatí ar an bhfuil mar riomhar ag dul a cholann seo. Well, tá mé bheagnach ré ach tá couple focail le tuairteach an bhliaibh. Cad iad thosacha Meiriceá. Well, dá maróin thosa ach mé faoi an chróil nó drugaí nó agus mé fríochta I gcúrsaí grá, b'fhéidir go dúrthach an bhreithimh thosacha Meiriceá san áireamh agus é ag tuairt spreithiú na seorm. Tá isceadán agat, ba cheart é bheith teas rialathe, ná cheart, stóch é. Más duine aisteach chu, más duine thu a dhéanann le rud féin bheag bheanar cad a cheapan daoine eile, is duine leithleach chu. Agus cad a dhéanann tú nuair a thagann rud sa bhealach ort? Well, d'eileálann tú leis nach n'eileálann. Chéir deile. Bhuiil is agah, tá mé sa chéal is aigeantaí le mo bhean chéile, bhall ó dhéarm. Agus seanachal is leis an mochóirí an lá. Agus sin an méid atá le rátha go miniuh, tásúla go go bhain sibh tainmh as an nuacht, agus go mbeidh sibh túnál isteach don chéad chlár nuaachta eile bhain. So, idir an dálín guim gachra aribh, agus inis chaithim mé seo a stoppa. Slán inis.